Kardom Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta. Kadokave ta mephun phan lang kedi ha. Non malom Karbi Anglong arlo soluk sodak atomon kejap ahir kangtang ongsi la nyechu chingtip longbon pu tumane mana nangmatha tahai. Tame ahokpet abang ke kali. Athe non malom ke kephang-ok sik chit apor lo. Anke kephang-ok ahut jongsi echu dingham jam pulo tangte chechak no si iphu ingthak iso. Lasi laso apotsi ne nechu chingtip longchot kaprek apot ke kali, lasi nanglitum nangmatha nangne, kaprek alam pule nechu kachingtip long kali. La kephang-ok ahut echu dingham chechak selet ongsi echu chingtip longchot, lasi nanglitum kaprek ke matha nangne dei ho.